Ke ubalulekile kakhulu security othandazayo, security owazanayo uThixo. Njengoba siqala ishift ngoku because siqala ishift ngoku siyangena and I'm thinking into yobana iBhayibhile yam funeka ihlale ifutshane. Security othandazayo ubaluleke kakhulu. Ithi incwadi yendumiso Isaya 41 verse 13 uthi uYehova ubambe nguYehova uThixo wakho ndikubambe isandla sasekunene. Ithi ke ngoku ndithi musikoyika kuba mna ndiyakunceda. Ngamanye amagama sizi-security siyaphumelela. At the end of the day uphangela unayithi, ekuseni uhambe kodwa uphilile ungalimelanga ungenaniksi. Akwenzeki ngokokuthanda kwethu kodwa kwenzeka ngokokuthanda kaThixo. So mna ndithi kuni security officers boomantshingilane masiqhubekeni ukunkqukula simthandaze uThixo, masiqhubekeni simazi futhi simeme uThixo empilweni zethu, more especially kule night shift esisebenzayo enamaphara amangaka. Funeka loo nto siyijongile.